ükskord kihutasid koerad teda tüki maad taga , võtsid röövli käsile ja lõhkusid ta kasuka mehe kombel puruks , nii et ta tükil ajal ei usaldanud tagasi tulla . aga kuulge , armuline isand , missuguse pettuse läbi ülekohtune loom viimaks meist võitu sai mõne nädala pärast tuli üks vaga jumalasõna kuulutaja mees meile võõrsile pika musta kuue sisse mässitud , nii et ninaots vaid pisut välja paistis . võõras näitas mulle kirja , mis teie kuningliku pitseriga kinni oli pandud . kirjas seisis , kuidas teie kõikidele riigiloomadele rahu kuulutada olete lasknud ja Reinu Vader , kes ise kirjakandja oli , rääkis mulle pikemalt , et tema endisi pattusid kahetsedes nüüd jumala sõna kuulutajaks hakanud ja kindlasti tõotanud maad mööda ümber käia ja ilma lastele taevateed juhatada . keegi ei pidavat teda enam kartma , sest ta olevat tõotanud mitte iial enam lihatükki oma suhu võtta tunnistuse täheks näitas ta mulle mõnd väikest raamatukest , mida valitud rahvas ise keskis lugevat . issand õnnistegija , olgu sinuga , hüüdis ta ära minnes . mul ei ole mahti kauemini aega viita , sest mul on täna veel palju pühasid talitamisi ja palve tegemisi . minnes võttis lauluraamatu taskust ja hakkas suure häälega lugema ja laulma aga süda mõtles kurja ja ähvardas meile hukatust . ma ruttasin naise ja laste juurde tagasi ning kuulutasin rõõmuga , mis praegu olin kuulnud ja näinud , et meil midagi kartust enam ei olnud , siis läksime kõige perega õuest välja . kui parajasti päikesepaistel väljal siblisime ja kuiva mulla sees püherdasime , ehmatas Reinu Vaderi kurjus meid äkitselt tema oli põõsa taha peitu läinud , kargas kui tuul välja , võttis mu kõige armsama lapse suhu , läks mõne sammu edasi ja sõi lapsukese meie silmade ees ära . nüüd , kus ta korra magusat rooga oli maitsnud , ei jätnud ta meid enam kuskil rahule ja ei jõudnud kütidega koerad meid tema kavaluse eest kaitsta päeval ja ööl roomas ta salamahti meie juurde ja röövis aegamööda üksteise järel kõik mu väetikesed , kuni ta eile mu viimase tütre tappis . truud koerad päästsid veel mõrtsukas uus surnukeha , kes kahvatanud ja verine raami peal puhkab . võtke suur kuningas mu kaebamist kuulda ja mõistke mõrtsukale nuhtluse palk . kas sa imet näed ? ütles kuningas määra peale vaadates , mis ise kombel teie vagalell paastub ja oma endist pattu kahetseb . ma vannun ja tõotan kindlasti , et kui taevalik heldus mu elupäevi veel üheks aastaks pikendab , siis peab Reinu Vader seda ülekohut kahetsema . olge vait , sõnad on tühja räägitud . auväärt leina ja kannusjalg , astuge ligemale ja kuulge , mis ma ütlen . Teie tütre matuseid peab suure auga peetama . mina ise tahan matused teha ja pärast seda mõrtsukale nuhtluse mõista . kõik sündis kuninga tahtmist mööda , surnu kanti linnast lauluga välja , maeti uhkesse hauda maha ja veeretati kallis marmorkivi hauakünkale mälestuseks . kivi peal seisis kuldtähtedega lugeda siin kivi all puhkab sibli jalg , kukk kannusjala tütar , üks kiiduväärt kana , munes rohkesti , siblis nobedalt , kõigele ilmale saagu teatavaks , Reinu vader on ta tapnud . Teekäija kahetse leinates surnud , rahu hauda päranduseks . pärast matusepidu hakati mõrtsukale kohut mõistma targemad riigiisandad andsid kuningale nõu Reinu Vaderi juurde käsuviijat saata , kes teda kohtu ette kutsuks . mesikäpp-karu nimetati käsuviijaks , seal ütles kuningas karule , mesikäpp , võtke mure ja hoolega minu kuningliku käsku täita ja olge tark ja valvlik , sest Reinu Vader on kahtlane ja tige ning saab teid kavaluse läbi suud mööda jutuga eksitama . sellepärast vaadake ette . ei , sest ole midagi karta , kostis mesikäpp . minu pärast olge mureta , aus kuningas , kui Reinu Vader iial julgeks mind pilgata või petta , siis tahaksin temale võlga nõnda kätte tasuda , et ta peaks elu otsani mind meelde tuletama uhkel tuhinal tõttas vana mesikäpp teele ja sammus üle suure liivanõmme rutusti mägede poole , et kasukas higitses ja peatolmas , kuni ta viimaks ühte rünkliku paika jõudis , kus Reinu Vader enamasti iga päev jahil käis viibimata läks karu siit otsekohe kurjasünnituse mõisa , mis üks müüri ja kantsiga piiratud kindel koht oli , kus Reinu Vader taga kiusamiste eest varjupaika leidis . kui mesikäpp sinna jõudis , olid uksed ja väravad lukus ega nähtud kuskil elavat looma liikumas . sellepärast jäi karu mõttes seisma , mis nõu nüüd ette võtta , siis astus ta ligemale põrutas rusikaga vastu ust ja hüüdis . Reinu Vaderi isand , armas onupaeg , kas olete kodus ? mina , mesi käppkaru , kuninga käsutooja , tulen teile kuulutama , et peate silmapilk kuninga kohtu ette tulema õiguse otsust nõudma ja andma . kui vastu tõrgute minuselt , siis sinna tulla , siis leiate võllas või ratta peal surma ja annate oma keha kaarnatele roaks nõnda on kuningas kindla vandega tõotanud . võtke minu sõbraliku nõu kuulda ja tulge heal kombel , siis ehk pääsete sel puhul veel naha parkimisega lahti . Reinu Vader luuras kõhuli maas ukse taga , kuulis mesikäpa juttu , aga ei lausunud sõnakestki , vaid mõtles oma südames oot-oot , vennikene , küllap saan su uhkust kahandama . Läks siis salakambri nõu pidama , mis bussi karule teha . Reinu vaderil olid sügaval maal mitmed koopad ja urkad , kus ta kartuseta elada võis , kui röövimine ehk muu ülekohtune töö vaenlase kiusamist tema peale saatis varjukoopal oli üks alaaknake , kus ta ise teiste nägemata kõike nägi , mis väljas sündis . kui ta mesikäpa üksi ukse eest leidis ja muid abimehi ligi tal ei olnud , mõtles Kavarrebane , küllap selle mehega korda saan ja astus julgesti välja . karu teretades hüüdis ta petliku lahkusega otse kui imestades või ise olete siin austatud onu , andke andeks , et ma teid nii kaua ukse taga lasksin oodata . ma lugesin parajasti pärast lõunapalvet ja ei võinud jala pealt tulla , sest jumalateenistus on suurem kui inimeste talitus . südamepõhjast teretan teid sõprusega , armas onu . Teie võõrsikstulek rõõmustab mu hinge , sest tean selgesti , et minu õnneks ja kasuks siia olete tulnud aga vana kallis , teie olete üsna märg ja higine , iga karvake teie kalli keha peal näib kui veest välja tõmmatud olevat . kes teid nii pikale ja raskele teekonnale on läkitanud , ei leia tõesti minu tänu . kas kuningal kedagi alamat meest käsu viiakse , siis ei olnud , et ta teid nii tühjale talitusel läkitas . tule taevas appi , kuidas teie ähite ja lõõtsutate ? kuidas kõige suurem ja kuulsam mees kuninga järel minu vaese pärast niisugust vaeva pidi nägema ? ma näen selgesti , et minu kasuks kõik nõnda pidi sündima . vist olete siia tulnud , et mulle targa nõu ja vägeva rammu läbi kuninga kohtu ees abi saata ? ma tahtsin homme ise sinna minna , ehk ma küll selgesti teadsin , kuidas kuri süda ja vale keel mind halvaks on teotanud aga et ma süüte olen , seepärast tahtsin kutsumata kohtu ette astuda ja valejutud tühjaks teha . oleksin juba tänagi teele läinud , aga olen poolhaiglane . kõht näpistab kibedasti . mis mulle iga kord juhtub , kui mõnda halba rooga söön , mida mu keha ei kannata ? mis rooga siis täna sõite , armas onupoeg , küsis mesik ja kaval rebane kostis armas sõnu , mis see rääkimine teile aitaks , kui oma häda tunnistan , teate isegi kehva mehe lugu või minusugune rooga võib valida . pean sellega leppima , mis kätte juhtub . iial ei tõsta oma kehvuse pärast kaebust , vaid söön oma perega , kui meil midagi paremat rooga kätt ei juhtu , mesi kärgi näljakustutuseks , sest kärjem , et on igal ajal liialt leida . peaks vana patune keha halba toitu paremini sallima , siis oleksin sellega rahul . aga näete isegi , mis kiduraks ma olen läinud . mis inimene isuta vägisi alla neelab , see ei kosuta iial jõudu . mesi teeb mu kõhule väga kibedat pakki , ütles rebane ja võttis käpaga kõhust kinni oi-oi , onu poeg , ütles petetud karu imestades , mis imejuttu pean teie soost kuulma . miks teie mett põlgate ja laidate , mesi on üks kallis toit . tõttmööda tunnistan teile , kärjemesi on minu kõige armsam roog ja kui võiksite mulle täna õhtul mõne suutäie mett talitada , siis ei pea see mitte teile kahjuks tulema onu , ütles Rebane , teie ehk tahate mind pilgata ? ei jumala eest mitte , kostis karu , ma räägin tõtt . Teie igatsemist , ütles Rebane , võin ma hõlpsasti täita . Versta kaks maad meil teemal elab üks rikas taluperemees , kellel linnuaed ja nii rohkesti mesipuid on , et teie kõige oma suguvõsaga külluses toitu leiaksite . Mesikäp Karu nälpas , naeratades keelt . ta oli väga majjas meie peale . kallis onupoeg , ütles ta palvekeeli . juhatage mulle teed linnu laiali . tõesti , kui ma teie abiga täna õhtul kõhutäie metsa on , siis ei taha ma seda sõprust iial teie vastu ära unustada . Reinuvadel kostis pilgates . Teie peate , vana kallis , niisuguse kere täie metsa , et vats rebenema kipub . jah , ise küll veel pool haiglane olen , tahan teie soovimist täites teejuhiks kaasa tulla . sellest võite näha , kui väga ma teid armastan . Teie olete , kallis onu , mul kõige armsam sugulane maa peal , teie pärast läheksin ma tulle ja vett pealegi olete teie üks kuulus võimuline isand ja võite mulle kuningakohtu ees enam abi saata , kui ükski muu sugulane . mis kadedus ja salavihad teie vastu ulatab , aga nüüd läki viibimata teele . nõnda valelike sõnu rääkides lippas Reinuvadel ees ja meie ilmus pimedaks läinud karu tormas tema kannul . Reinuvader mõtles oot, , oot-oot , vennike kui asi täna meil korralikult sigineb , siis viin su naha turule , kus kivemesi sulle osaks saab . natukese aja pärast jõudsid nemad talu õue alla . mesikäpa süda tuksus rõõmu pärast , aga see rõõm moondati ruttu kibedaks piinaks . nõnda kaovad rumalate lootused enamasti ikka tuulde . õhtu oli kätte jõudnud ja peremees juba sängi puhkama läinud õue peal seisis jäme tammepakk maas , talv keskele sisse aetud , mis ka pakku lõhkuda taheti . ühel pool talva nähti laia küünar , küünrapikkus pragu . Reinu Vader , kes seda asja kohe tähele pannud , oli nõeks , nõuks võtnud kogemata juhtumisest kasu püüda vaadake , auväärt onu , ütles ta karule . siin linnupuu sees on enam mett , kui teie kõht tarvitab . ja mesilased on kõik välja aetud , pistke aga nina nii sügavasti kui iial võimalik sisse , aga hoidke ennast ahnuse eest , et üle liia ei võta , mis viimaks teile vaeva teeks mesikäpp kostis , olge mureta onu poeg , ma ei ole esimest korda linnupuu kallal ega ole ka nii täitmata loom , vaid oskan igas kohas parajalt mõõtu pidada . seda üteldes . puges ta pea ja esimeste käppadega prao vahele , kuni ta kõrvuni tammepaku sees oli . Reinu vader oskas silmapilgul oma kasu püüda , keskus suure vaevaga talva pakkusest välja , mis läbi pragu kinni läks ja karu nina ja käpad näpistisse jäi . siis naeris ja pilkas ta mesikäppa pealegi . üleõnnetu onupoja kavaluse läbi oli nüüd karu lõmmu vahel vangis ja ei jõudnud kõige võimu ja vahvusega enam lõksust lahti pääseda . tema sõitles ja palusurises , möirgas ja mõmises kartusi ja valu pärast kraapis tagumiste käppade küündega vihas maad üles ja tegi nii hirmsat kära , et talu peremees unest ärkas , vembla kätte võttis ja vaatama ruttas , mis õues pidi olema . mesikäpp higistas suures hirmus ja piinas lõmm näpistas kibedasti nina ja sõrmi , sellepärast kiskus ja rebis ta kogu rammust pakku , et valust pääseks . aga kartus ja valu pani teda möirgama . kui Reinu Vader nägi , et karul enam päästmist loota ei olnud ja peremees Vemblaga ligemale jõudis , hüüdis ta koera hambaid . austatud onu ja naabriisand , kuidas käbarad käivad ? kas teie ei tahaks söögiisu pisut vähendada ? võõrus bioloog näiks see väga maitsev . ärge sööge üleliia , vanakallis , juba peremees tuleb ja toob teile kõhutäie peale keelekastet . pidage sopikete olla vastu valmis . taevas õnnistagu teie sööki ja jooki , nõnda rääkides pistis ta putkama kui peremees karu lõksus leidis , tõttas ta seda maid kõrtsi abi otsima , kus veel mõningad külamehed õlletoobi juures istudes magusasti juttu veetsid . naabrimehed , tulge appi , tulge appi karu tapma , hüüdis peremees . minu õuel on üks karu paku vahele näpistesse jäänud , ma räägin tõtt , tulge appi . nüüd tõttasid kõrtsivõõrad peremehega seltsis imet vaatama iga mees võttis hudja või mis kätte juhtus , üks heinahangu , teine sõnnikuhargu , kolmas raudkangi , neljas ja viies teiba ja roika . kõrtsimees tuli ahjuhargiga , naine jälle kurikaga . igaüks ihaldas karu kasukat virutada . mesikäp kuulis rahva kära ikka ligemale jõudma ja kiskus hirmsas surmahädas pea vaevaga paku ühelt välja aga karvad verise nahaga jäid näpistisse mälestuseks . ei võinud hädalisemad elajad maa peal olla , kui mesikäpp praegu . paku kõrval verise silmnäo ja ninaga . pea oli päästetud , aga käpad alles näpistis , seal kiskus ta viimase rammuga need äkitselt välja , et küüned ja nahk kui kindad maha jäid ja jamp siis kange valu pärast otse kui pöörani see oli Reinu Vaderi lubatud kärjemesi . karu põherdas vere sees , sest nülitud käpad ei lasknud seista , kõndida ega roomata . peremees ruttas lõhna andma ja kõik , kes temaga seltsis tulnud tõttasid karu vemmeldama , igaühel kindel nõu mesi käpale ots teha kõrtsimees torkis pika ahjuargiga eemalt , mõned teised , kes ligemale usaldasid tulla , vopsisid mitme riistapuuga , mis siis iial kätte juhtus . sepal oli vasar ja pihid , külameestel sahad , kirved ja nuiad , naistel koonal puud , tunglad , vaalikaikad , käsikoogud , toobripuud ja muud maja riistad . mesikäpp vingerdas sugejate käte all kui roomakene aegamööda jooksis terve külakokku ja naistekisa kuuldus penikoorma kaugusele , igalt poolt lendasid kivid ja sadasid matsud rahekombel karu selga seal lõi üks tugev mees nuiaga mesikäpale pähe , et tuluke silmist välja purskas , raske vopsu peale kargas mesikäpp pool uimaselt maast üles ja tormas pöörasel jampsile otsekohe naiste hulka , kes komistades üksteise üle kükakile ja seliti kukkusid mõningad suure kisaga jõkke langesid , kus vesi sügav oli . kõrtsmik hüüdis , pidage naabrimehed , minu vanamur langes jõkke , mõned teised ka . rutake appi , kulla külamehed , ma maksan vaadiõlut ja viina pealegi . siis jäeti karu rahule , keda iga mees surnuks pidas ja kõik jooksid naistele appi , kuni viis tükki kaldale püüti . seni , kui mehed naisi aitasid , roomas karu jõkke ja mürgas valu pärast , siiski tahtis ta ennemini vette uppuda , kui pikemalt rahva häbemata hoopisid kannatada . et ta veel iial enne seda ei olnud ujunud , sellepärast lootis ta kohe põhja vajuda ja piinalisele elule otsa leida . aga imeks pannes märkas ta kogemata , et vesi tema keha kandis ja mööda jõge edasi alla viis kui rahvas karu pääsmist nägi , hüüdis mõni vihaga . see lugu tõuseb meile igaveseks sõimuks ja õnnetus sündis naiste läbi . nüüd sõitlesid mehed kurjasti naisi , et nad siia tulnud , mis pärast poolsunud karu nende käest pääsnud . mõningad läksid tammepakku vaatama ja leidsid seal karu pea ja esimeste käppade naha mis karvade ja küüntega tükis oli , see rõõmustas rahva südameid , et viha unustasid , aga kõrtsmik ütles . ta tuleb pea tagasi , sest mütsi ja kindad pani meile pandiks . nõnda naeris rahvas pealegi mesikäpa viletsust , kes õnne tänas , et ta eluga oli pääsenud . siiski , kui valusa pea ja käppade peale mõtles , tuli talle talumehe Malka ja Reinu Vaderi pettus meelde ja ta sõimas ja vandus rebast , kes seda kurja temale oli teinud . niisuguse kurjuspalvega ajas vesi teda üle penikoorma maad külast eemale , kuni üks madal kaldakoht vastu tuli , kuhu ta puhkama ronis . vist ei olnud päike viletsama looma peale veel enne paistnud mesikäpal ei olnud lootust teist hommikut näha saada , vaid arvas surmatunni praegu kätte tulevat ja hüüdis madala kurva häälega . oh , Reinu Vader , sa ülekohtune petja ja nurjatu loom . sinu hinge nuhtluseks suren ma taevas tasugu sulle kätte , mis sa mulle kurja oled teinud kui Reinu adel rebane ülemal räägitud kombel onu meetarule oli juhatanud , läks ta ise külakanu vaatama , kuni rahvas karu kallal tööl oli . Pennilt trapsas ta paar kana suhu , tõttas saagiga jõe kaldale , kitkus suled küljest ja pani kanad nahka . rutas siin muid asju talitama . mööda jõe kallast edasi joostes lakkus ta sagedasti vette tõstis koera viisil jalga iga muti mullahunniku kohal ja mõtles rõõmsa meelega . nüüd on karu meie tarul paiga leidnud , küll tarumees näitab temale kärgi . mesikepp oli mu sõber , sõin ma siin Aäru kombel teda onuks , aga nüüd on vennike pakku kõrvale veninud ja homme viiakse karu nahk turule müüa tema kaebamine ei jõua mind kuninga ees enam teotada , see kena ilus lugu rõõmustab mind eluotsani . natuke maad eemale minnes , puutus ta silm kogemata kalda alla , kus karu muda ja kõntsa sees oma verist nahka püherdas . et mesikäpp eluga rahva käest oli pääsenud , see ehmatas rebast ja pani ta südame paisuma oh , sa rumal talumees , hüüdis Reinu Vadre , miks sa hüva rooga põlgasid , mis targemat kalli hinna eest oleksid ostnud ja mina sulle maksuta õue peale vedasin , aga enne imet . vana onu on kindad ja kübara pandiks jätnud . nõnda rääkis Pilges rebane verise karupiina nähes , astus siis ligemale ja küsis . vennike onu isand , kuidas teie siia saite ? kas ehk unustasite midagi talu peresse ? nimetage , mis teil maha jäi , siis annan peremehele sõnumeid , kus teie kodu on ja kuhu ta teie oma kätte võib tuua . või kas olete mett varastanud ja tõrkusite maksu vastu ? kas sa näed , mis kenaks ja punaseks teie talumees on maalinud ? kas võõruspeoloog oli maitsev või kas süda ihaldab veel magusat kärjemet ? küll siis kübar ja kus teil siis kübar ja kindad jäid ? mesikäpp ei jõudnud sõna vastata ega end paigast liigutada , vaid pidi kelmi pilkamisi kannatama . tüki aja pärast loomas ta vaevaga jõkke tagasi , laskis ennast jälle edasi viia , kuni madalal kaldal ühe varjupaiga leidis , kuhu ta puhkama jäi .